Kedamtang Paipai niphai 24 arni Umlapher along adui ahoi alam kekeklang. Puthot Paipai niphai 25 arni sitame bangso alam kekeklang thu ke manghumemelo. Ahoklo, kedamtang Paipai niphai 24 arni bangso alam ke abang ke chingki chethan pen amatsi pajutkoklo. Sitame puthot Paipai niphai 25 adap malom Meghalaya Police lapen organization atum chelangsi kepho adim aklong an pali damji pusi chesiksi pu Karbi Anglong ahoi an nangkeparji aphan vanglo. Sitame rong arat lapen Assam Police atum arjudun pen padam longledetji pu aphan chingki chethandunsi chedam thujuilo. Sopendet aphi rong arat atum pen chenglok penang an kethe keding atum pen Assam Police atum chingki chethanbom mate mei dovoi ahut labangso amei kedo angbong chet ahut Meghalaya Police atum hem konglong ihum pen menmen vanghamlo, rat atum manghuprong asonsi nangmanlo. Rong arat atum sitame Meghalaya Police atum aphan pi apotsi kedamtang erle puthot kevangthu ma pu arjudunlo. Meghalaya Police atum kethakdun lapu henlo. Haladak ajo ke alanglitum alongri laso apotsi alanglitum ta chelang nangkoklo pusi thakdunlo. Rat atum pen menmen aning kipung mate aning kithi chekhang un-esi Meghalaya Police atum aphan areng ahu sitame pasodunlo. Lasi lason aphong aphong adui ahoi alam kekeklang ke lapu pu a-government atum sitame chingki pidunvek nangji pu penang an arat atum kachoningri padopon. Lapen Karbi Anglong arat atum an sitame labangso adui ahoi along alam ke along nangkachesongdun kenangsot pusi penang an arat atum choningripon. आप बोल दो कि हम मेरा बात नहीं सुना है, फिर पब्लिक आ गया। ये बोल सकेंगे आप? न्यूज़ में अभी रिकॉर्ड करो कि मेरा कंट्रोल में नहीं आया, सब आ गया। तो you just give them, हमको कंट्रोल में नहीं आया तो वो चला गया, तो हम लोग एक्शन लेगा, will take the action. ऐसा नहीं है ना, अरे भाई, ऐसा नहीं होगा। क्या इधर में मेरा लड़का आदमी लोग बैठा है ना, आराम से ना बाबा। का आदमी लोग बैठा है इधर में, फंस गया होने से। क्या कर रहे हैं यहाँ? ऐसा नहीं होगा। ऐसा। We will never tolerate. बार बार, बार बार एनक्रोच कर रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। कभी हम लोग का पब्लिक ऐसा गया है, गैदरिंग होके गया है? मौलासना भी नहीं गया हम लोग। ऐसा नहीं होना चाहिए, नेवर। हाँ? हम लोग अननेसेसरी ये नहीं होगा। और जाने का एक पॉइंट भी नहीं देगा, जाने भी नहीं देगा। कौन जाएगा देखेगा। I will never allow it. उस दिन में तो हम लोग चार बंदा या एक गाड़ी में जाने दिया था, लेकिन आज देखो तो जाएगा तो कौन जाएगा देखेगा। देखेगा, हम लोग भी देखेगा। We'll also see that. ऐसा नहीं होना चाहिए। बार बार एक ही प्रॉब्लम हम लोग को अगर निपटा नहीं सकते तो who will take the risk? अब गवर्नमेंट का आदमी होके अगर रिस्क नहीं ले सकते, who will take the risk? हाँ, you just give to the DC, DC को वो दे दो कि हम लोग का कंट्रोल में नहीं, आदमी आ जाता है यहाँ से वहाँ से। हाँ, जब घटना होगी तो हम लोग Dongkamukam pen birta pangdakpon Robinson Rongpi, News 24 Karbi Anglong.